Tsoom phooj ywg na, ntawm no yog kuv tus txiv os. Ntawm no yog kuv tus txiv thiab lub tsev no yog kuv tus nus thiab kuv tus tij nyab lawv lub na. Kuv tus txiv yog tus no, hnub no nws mus nthua qos ntoo los no ces nws ev tau, nws thauj tau ib nra tawg no ces muaj muaj av ces nws muab ntxuav na, nws muab ntxuav thiab nas hlob hlob ces nws tsu tsis tau rau mus tso pem nws lub chaw tso ces nws muab tso rau ntawm no kom si dej tag thiab muab ntxuav rau kom cov av mus tag nws mam li ntxhais na. Ntawm no yog kuv tus txiv os, es kuv coj peb mus ntsib kuv tus txiv ua ke na. Me Eej, hnub no es koj mus ua dab tsi los? Es koj tig los ntawm no es koj hais ob peb lo rau ntawm no tso ib tsoom phooj ywg saib saib ib cov YouTube es pab txhawb nqa wb ob leeg thiab os. Kuv tus txiv hais li ntawd na, nas los ces nws ua tsis tau tsaus ntuj ces nws twb los, nws ua tsis tau tsaus ntuj ces nws twb los na. Nws tiv nas los nws los txog nws ntub tag na. Kuv tus txiv hais tias nas los los kuv tus txiv tub tub nkeeg ua kuv tus txiv los ntxov no tab sis nas los ces ib tsoom phooj ywg qhia rau nej paub tias nas los ces ua tsis tau na. Nas los ces ua tsis tau ces av nkos nkos heev ces thiab nplaum nplaum them ces nws ua tsis tau ces nws thiaj li thauj thiab nws thiaj li ev cov taws no los na. Peb nyob ntawm no ces peb ho tseem siv qhov cub coj los rauv taws thiab peb ho siv npeb nka thiab na. No, tam no yog kuv niam lawv lub txav kuam su thiab tsiv tab ntoo na, txoj kev mus tuaj tom kiab ces yog tom na. No yog kuv tus txiv os, kuv tus txiv khwv heev na, los txog tseem muab tej hlau no ntxuav thiab ho tseem muab tej tsheb no ntxuav du lug, muab tej taws no ntxuav du lug es thaum twg yus siv ces thiaj li tsis qias neeg rau yus na. Kuv tus txiv tus no khwv khwv heev na. Es peb los ntsib kuv tus txiv mus ua teb los li no xwb na, es peb mam sib ntsib dua.